Атагъыз былай не тепки берген эди, Къарачайгъа келип тюшгенде, джууукъларын кёргенде? 94-де кетгенигизде бу Чечен бла къазауатда репортажла этерге баргъаныгъыз ол сагъат? Киргенмегиз Чеченнге ол сагъат? Масхадов, Шамиль Басаев, Яндарбиев. Ючюсюне да тюбедигизми? Элин, юйюн да кёрдюк Масхадовну. Къазауатдан къачхан этгенсе, артдан ургъан этгенле сени дегенде, мен къалай спортсмен адамма, билемисе, да этмедик. Къайсыны джаратхан эдигиз сиз? Къайсыгъыз бла ушагъыгъызны? Басаев бламы, Яндарбиев бламы, Масхадов бламы? Тюзю, немени, былай олтургъаны, къопханы, немеси, адеби, немеси, Яндарбиев да, Масхадов да, яни, тамам буруннгу къарачайлылача. Хорлатсанг, террорист болуп, хорласанг, президент болуп къаласа. Ёлеме, къалама, къайдам, терен сагъыш этеме деп кюрешген адамгъа ушамайды да. Шуну да билеме, террорист деп къойду эм арты Русия. Ассаламу алейкум, багъалы къараучулар. Бюгюн къонагъыбыз Къарабашланы Мустафа, ресми оларакъ Эртугрул элинден, амма адамла ичинде Якапынар деп билинеди. Değil mi, Мустафа? Хо. Иншаллах, Эскишехирге багълыды Эртугрул эл, Эскишехир тарафындан, ол джанларындан биринчи кере ушакъ этебиз мында къарачайлыла бла. Мустафадан Эскишехир тарафындан бир аз хапар сорлукъбуз, иншаллах. Мустафа, былай гитче заманыгъыздан, элден башласакъ, кесигиз, эсигизде болгъан сагъатлада эл къалай эди, не хапар айта эдиле? Школгъа кетгенигиз, окъугъаныгъыз ол заманладан. Бизни элибиз 1905-чи джылда джазылып, белгиле бла айта билмейме да, къартладан эшитгенибизге кёре, 1905-чи джыл орун алгъанды. Ол заманны патчахы, иште, Османлы императорлугъу кёзюуюнде Солтан Экинчи Абдулхамид болгъан. Бизни элибиз келген, иште, ол сагъатда юйле ишлетип берген. Орун алгъаныбыз 1905-чи джыл болгъанды. Сабийлигимде Кавказдан, Къарачайдан келген къартларыбыздан кёп сау, немеле, къартла бар элле. Алай, энди ол сагъатда эс этип, джазып, джыя билмедик хапарланы да, энди сёлешгенлери сайын, къайдам, бир-бирлери араларында затда, ол хапарларын эшите тургъанбыз. Бизникиле Дууутдан келгендиле. Къарабашлары. Хы. Сизникиле, хы. Немеде, андан сора элибизде, Якапынар элде, энди бир-бир ким санап айта эди, билмейме да, 200 юй болур деп, алай къулагъымда къалгъанды элибизде. Ол заманлада элде туугъан, элде ёсген бир аскерге деген айтып, элден чыкъса да, андан сора бек алай тышына, шахарлагъа, не Авропагъа, Америкагъа баргъан бек болмай эди. Къайсы джылланы юсюнден айтасыз, Мустафа? Мен сабийлигимден, мен, къайсы джыллада? Немеден, 50-ли джылланы сонгларында. 1090, 1950, бёлен, 60-ладан сора эсиме келтирирге боллукъма. Да сора аскерлиги келген, аскерге барып келсе, сора, къайдам, дуниядан, шахарладан, джашагъан джерледен хапарла айта элле, андан сора элде. Элде школ бармы эди, окъул бар? Бу 5 джыл окъутхан ilkokul дейле тюркле да. Биринчи окъул. Бизде биринчи окъул бар эди. Андан сора лисе дегенибиз, университет, лиселе, илче дегенибиз гитче, ууакъ шахарлада болады. Андан сора окъургъа деген, иште, вилаят меркезине, шахаргъа барыргъа керек болады. Энди биз сабийликде, биз джашлыкъда алай окъургъа, зат ишлерге деб да кёб кетген болмай эди. Бизден 3-5 джыл тамада джашларыбыз зат окъургъа деб башлай башладыла. Аладан сора келген бизни тенглерибиз, эм азы бла университетге дери окъумагъан бек болмаз. Окъугъанлыкъгъа барысы да окъууну юсюнден ишлейди, неме этеди деб да билмейме да, бир аз модача болуб, энди окъуугъа университетге джюрюген, алай болады. Хар ким да ол сагъатда малчылыкъ бла, зираат, сабан башла кечим эте эди. Да Кавказда да алайды деб эшите эдик. Малчылыкъ бла кечим этеди къарачайны кёбле, ууакъ аякълы, къайдам, джылкъы бла. Мында да джылкъы къураб, неме эте эдиле. Арт кёзюуде къалмады. Мындан энди Энди бусагъатда бу биягъы китабха къарадым да, 2017-де чыкъгъан дегеним, 60 юй барды дейди. Сиз аллай бир да къалгъан болмаз дейсиз да бусагъатда элде. Энди юйле туруп туралла да. Джашагъан адам. Неме, адамла не юйню къол-аягъы тутхан ишлерге деб шахар аягъына барады. Не уа бу, кесигиз да билликсиз. Бу Экинчи дуния къазауатында Кавказдан Эресейге аскер болуб, сора Германиягъа озгъанла, алайдан Тюркге келиб, кесекчик былайдан чыкъгъандан сора Америка аланы алыргъа къолайлыкъ кёргюзтюб, ары кетгенле. Сора былайда таныгъан джууукъларын, затын да ары этгенле да. Не билейим, энди, тюзю иш этиб, билмейме да, кёб адам кетген. Анча-мунча деб неме этсем, тюз айтмазгъа боллукъ. Амма кёб. Ну, 200 хане болгъанды, юй болгъанды ол сагъатда десек, ол бир орталама бир 1000 адам джашагъанды да. Бусагъатда 220 адам джашайды деб джазады былайда. Андан бери, андан да аз болгъан болур. 1000 адамдан 200 адам къалгъан. Да байрамдан байрамгъа, бир да джаз, школла, окулла татил болгъан кёзюуде да келиб юйюн ачханла болуб, миллет, ол кёзюуде да 200-300 адам келе болур. Энди не тансыкълаб Америкадан, Аврупадан келгенле, не шахарладан, Тюркню ичинде тюрлю шахарладан келгенле болур, аслам болад джаз кёзюуюнде. Билмейме, билирге сюйген боллукъ эсе, къарагъан адамладан, кёйде булуннган тукъумлар, бу кёйде джашагъан, бу элде джашагъан тукъумла: Абайханлары, Аджилары, Акъбайлары, Батчалары, Бытталары, Баттылары, Биджилери, Борлакълары, Бостанлары, Боташлары, Джанибеклери, Джанкёзлери, Чомалары, Диналары, Эсеккулары, Годжалары, Ижалары, Карабашлары, Кипкелери, Къочхарлары, Къоркъмазлары, Къозбалары, Къудайлары, Лайпанлары, Лепшокълары, Оруслары, Сылпагъарлары, Сюйюнчлары, Шунгарлары, Текелери деб, ма алай джазгъанла. Бу айтханларынгдан эки-ючю барды деб билмейме. Къалгъанларындан барысындан да барды. Аны, туруб турмайла энди, не Эскишехирде, не... Ала бары да джашагъанла ол элде. Тюз. Тюзюн айтсам, мен Къарачайда да, сёз ючюн, Шунгарладан киши танымайма. Диналардан да киши танымайма. Мени терслигим болур. Ну, бек кёб адамлар болмаз да, тюбешмегенме. Къудайлары да Къарачайда бармыла, билмейме, Малкъарда барла Къудайлары да. айтырыгъыз бар да болур Къарачайда да, мен билмейме ансы. Да, болургъа боллукъду энди, чокъду. Къалгъан тукъумладан аз, кёп болса да адамла таныйма, билеме къалгъан тукъумланы. Бу биягъында айтханынгдан мен да адам танымайма деп, бир да башха бир-эки тукъум да бар эди. Хани болуп джашап, не шахар аягъына кетген эсе, не Авропа, Америкагъа кетген эсе, билмезге боллукъма алай. Сора ам айтханларынг къалгъан барысы да юйюрлери, юйлери барды. Не соргъа эдим, Мустафа, сора сиз лицейни да битдирдигиз, университетде окъудугъуз, да? Мен университетде бошаялмагъанладанма. Немеде, ол сагъатда былайда, Истанбулда бир башладым. Сора элге... Лицейни анда битдирдигиз, Эскишехирде? Сиврихисарда. Сиврихисарда. Санат институту бошагъанма мен. А, санат институту бошагъансыз. Былайда Йылдыз Техникге башладым, сора, Йылдыз Техникде, Истанбулда. Хы, сора юйге джууукъ болсун сюйдюле, ол сагъатда былай энди гитче юрт, зат, имканла да бек джокъ эди. Биз да элчи джаш болгъаныбызгъа, къайдам, къаллай болса да этерме диялмадыкъ. Эскишехирге кёчдюк, ол сагъатда мимарлыкъ, мюхендислик академиясы бар эди. Алайгъа башладым, элге джууукъ деп да. Сора ол кёзюуде, энди иги билмегенликге, ишни санат институтну бошагъанла иш эте билед дегенча бола элле да, бу Алмания, къайдам, усталыгъы болгъан адам излей эди Тюркиеде. Мен да джазылгъан этгенем. Даха биринчи семестрни окъумагъанлай Алманиягъа кетдим. Алманияда да бир энди эркин ачыкъгъа ишлейим да, сора къайтып, окъуй-окъуй турума деп тура эдим да. Де, алайда да сора бир-эки джыл ишледим. Сора алайда окъуйма дедик. Алманияда? Хы, энтда ачха керек болду, энтда бёлюндюм. Сора къайтыргъа керек болду. Келгенимде, неме, аскер этдиле да къойдула мени. Аскер. Аскер ол сагъатда ненча джыл эди? Экими, ючмю? Бир бла джарым джыл. Бир бла джарым эди, хы. Немеде. Алай аскерлик этдик, андан сора да. Да. Алманча юйреннгенмисиз? Энди иги билмегенлени алдар тенгли бир алманча билеме. Сора аскерден сора да бир джыл малчылыкъ этейим деп къарадым элде. Тюгел узакъдан къарагъанча тюйюл да, къыйыныракъ келди да, энтда Алманиягъа кетейим деп келгенем былайда. Истанбулгъа. Хы, былайда джангы къуралгъан бир ажанс, газета, неме, алманча билген адам излейбиз деп, бир неме. Эшитген болурсуз, энди, неме, аны бютеу ажанслада, радиолада, газетеледе кёре болурсуз да, рекламагъа да ихтияджы болмаз. Ихлас Хабер Ажансы бар эди, Тюркие газетеси бар эди. Де, алайгъа башлай башладыкъ бир, де. Анда джазыуламы джаза эдигиз, газетагъа, огъесе репортажла эте эдигиз? Хапарчы болуп, меркезде, энди къарачайча къалай айтыргъа, аны да билалмадым да, меркезде къалсам, алманланы дергилеринден, газетелеринден, къайдам, радио, телевизиондан тынгылагъаныбыз, эшитгенибизден бизге джарарча хапарланы тюркчеге кёчюре эдим. Ол къайсы джыл эди, Мустафа, былай хатыр, бу эсигизге тюшюре аласыз? 1985-де 99-гъа дери. 85-де башлагъан этгенсиз. Хы, актив алай ишледим. Неме болмагъан зат. Бу анда-мында бир Австриядан, не, Алманиядан адамла, хейетле, къайдам, хукуматла сёлеширге экипле, зат келсе, къайдам, аланы къатына, затха барыргъа керек бола эди. Эм кёп ингилизче сёлешингенликге, алай арада алманча сёлеширге керек да бола эди ол сагъатда, алай ишде, неме этейик. Бир да бу Советле Бирлиги оюлгъанында, Къайдам, 90-ланы башларында Кавказда да башда чеченле болуп, орусла бла къазауат болду да. 94-де. Да ол кёзюуде иште, ол джаннга барыучула бек джокъ эди. Бир газетечиле былай Ауропагъа, Америкагъа барыргъа хауаслыла да, ол джаннга барыргъа, мен барайым, мен барайым деп, бек болмай эди. Ансы манга тюшерик болмаз эди да, сора мен, неме, ол джаннга барыргъа, Ауропадан эсе алайгъа барыргъа разы болгъанымда, Ата джуртну кёрейим дедигиз. Ата джуртну да, икиси бир арада деп, бирча да, алай деп этдик. Да алай, бир да тиллерибизге ушаш болгъанына, Татарстанда да бу Ихлас Хабер Ажансыны, ТГРТ телевизионуну, Тюркие газетеси темсилчилигин этдим бир кесек. Немеде, Казанда къалдыгъыз? Казанда къалдыгъыз. Биринчи кере ол заман 94-деми кетдигиз Кавказгъа? Ой, биринчи, энди былайда, неме, кесибиз юсюбюзден энчи хапар айтыргъа да хакъ тюйюл эсе да, аны соргъа джаздым, айтайым. Мени къарт атам келген былайда, Якапынарда джер кёргюзтгенле, юй кёргюзтгенле. Андан сора 1905-ден 1914-ге дери, иште, алайда булчуннганла. 1914-де Османлыны аскери болуп, билесиз, Биринчи дуния къазауатында мында тюркледе билмеген джокъ, анда башха тюрлю айтыла, ат бла айтыла эсе да билмейме, Чанаккале деп бар, былайда къазауаты болгъанды. Къайдам, ингилиз, француз, итальян, ол заманны эм къарыулу къраллары Османлы бла уруш этип, Чанаккалеге келгендиле да, алайда уллу къазауат болгъан, ол къазауатха къошулгъан. Алайда... Къарт атагъыз. Хы, къарт атам. Ну, нейсе, алайда къазий болгъан, ол уллу къазауатда. 250 000 адам алайда ёлген деп алай айталла. Болгъан джанындан да, мейли Османлы. Былай къуру Османлы джандан, аладан да эм аз аллай бир. Бу джепхеде, фронтда ёлгенле. Бир аллай бир да джараланып сора ёлгенле да бар. Аланы хаман санап да къоймай. Хей, нейсе, джашар кёзюую бармыш. Къарт атам алайда да, сора да бу кюн чыкъгъан джанда да орус бла къазауатдады да, Османлы ол кюнде. Алайда къазауатха ийгендиле. Алайда джараланып, джесир тюшгенди орусха. Къарт атагъыз. Хы. Алайда 917-чи джылда Эресейде, хани, инкъылап болуп, коммунистле баш болгъанла, чарланы кетергенле да. Ол кёзюуде бир аз ашыгъып, орусла, къарыулары бар эсе да, Османлы бла къазауат этерге, ол кеслери бла, кеслери ичлеринде къатышыкъ болуп, бир келишиу этип, къайтханла, нейсе. Джесирлени алып берген бар эсе да, хапарларым болмагъан, джараланып, къайдам, тюрк эсирлени берген сагъатларында табылмай къалгъан, къайталмагъан, ызына келмей, анда къалгъан. Сора алайда джесирликден къутулгъанда, алайда Советлер Бирлиги деп, ол къуралгъанында, бир аз ала дуния бла барып келирге сюймегенле, къайдам, мында бир Мадар да болмагъан. Советле Бирлиги чыгъара аз адам, ол элле да, къоймай. Мында, анда да айтыламы, билмейме, демир перде юлкеле деп алай айтыла да. Хапарлашхан неме мадары да болмагъан. Железный занавес дейле да, алайда. Алайда сора Къарачайгъа баргъанында, не эсе, алайда джангыдан юйдегиленип, бизге эки, юч ата къарнаш, юч да атама эгеч болгъан, туугъандан да. Да насып, энди алайда да узун сюре тынч, эркин джашар насып болмагъан. Немеде ол 43-чю джылда, немцагъа сюргюн. Ала къайтхандан сора болур. Сталин, хани, бизникилени да кёп ары дери да, 43-чю джылгъа дери дунияла бир адамны Сибирьге, Ич Азиягъа сюргенле да, мени да Казахстаннга кёчюргендиле. Сюргендиле. Сора алай бир зат бир сорайым. Бу 14-чю джыл Чанаккалеге Биринчи дуния сауашына къатылгъанды дедигиз да, къошулгъанды дедигиз. Ол заманда Османлы зорунлу алгъанды да аскерге хар кимни. Да. Сюйген кел, сюйген къал демегенди да, хар ким да келсин деп алай алгъанды да, мен алай ангыладым. Сора муну джаш сюреси къалай болгъан? Масала, 15 джылдан 60-гъа дери болгъан, или 20-дан 65-ге дери болгъан. Алай бир зат билемисиз? Хар кимге сорама, китапла излемейме, мен тюзюн айтсам. Тюзюн айтханда, мен да аны немесин билеме энди. Бу зорунлу болгъанды да, сюйген келигиз деп чакъырмагъанды да. Огъай, зорлу болгъан немеде, джангыз немеси, 20 джылдан, ол сагъатда 15 джылына дери да алгъандыла да, ол сагъатда кёп неме керек болгъан, аскер керек болгъанды да, 40 джылына дери, бир кёзюуде 60 джылына дери да алгъанлары болгъанды деп. Неме этеме, была къулакъдан толма, шифахи билгилелле. Кесин 100% тюзю былайды деп айтсам, алданыкъма да. Ол заман сиз Советле Бирлиги чачылгъанда, анда ата къарнашларыгъыз бла? Немеде, атам иште, къарт атам аскерге кетген сагъатда, атам 2 джылында болмай, алай къалгъан, 1,5 джылында затда. Андан сора да атасын кёрге насып болмагъан немеде. 90-чы джылда Кавказдан къуру къарачайлыла тюйюл, бир уллу арба бла бир отобюс дейбиз биз мында тюркча, сиз къалай айта эсегиз да. Алайда башха миллетледен да бар, джартысы къарачайлы, Тюркге келген, нейсе, бизни элге да келдиле. Да келгенлерине да сокъурандырдыкъ болур. Нейсе, къууандыкъ, той этдик. Хар ким, хар бир къарачайлыны тёгерегинде, иште, бизни хар ким тукъумун, ана тукъумун, ата тукъумундан, джууукъларыны танышханындан хапар сора, быладан таныймысыз, быладан таныймысыз? Да биз да сордукъ. Биз бу алманла бла къазауат этген сагъатда, алманлагъа озгъан, андан сора да бери Эскишахаргъа келген Батчаладан бир киши бар эди. Ол алай хапар айтхан деп мен тамадаладан эшитеме. Атагъыз, бизни къарт атагъыз, атаны атасы, анда энтда юйдегиленнген, юч къызы, юч джашы да болгъан зат деп, ол хапар айтды деп. Андан сора бир да гене ол къазауатда алманлагъа баргъандан сора Тюркге келип, Америкагъа кетген бири да аллай хапар айтхан деп, джангыз бир тюрлю не къагъыт иерге, не телефонла неме этерге, не адреслери былайды деп да билмей эдик. Хапарлашалмадыкъ. Ама бир умут, аджаба бармыд, турамыд, джашаймыд, немени да, ол артда Америкагъа кетген къарачайлы айтхан хапарларын да башхаларындан эшитебиз да, аджаба бармыд, джокъмуд, билип да къоялмайбыз. Алай эте тургъан. Сора ол бизни элге 90-чы джылда келген туристле дейим, аладан сора бир тиширыу, мен Къарабашладан бир къыз бла биргелей окъугъанма, деди. Лиседе эсе да, энди эсимде тюйюл, университетде эсе да. Мен Къарабашладан алай бир къызла неме этгенме, деди. Нейсе, анга былай бир гитче къагъытчыкъгъа, биз былай-былай, Нанону джашы, туудугъубуз зат, былайда, мында джашайбыз деб, анга алай бир къагъытчыкъ берген эм да, сора, тюркче мектуб дейбиз биз да, ол къагъыт джазгъаннга. Мектуб келди бир, андан сора суратла бла биргелей деменгили хапарла да келди. Адреслерин юрендик, джашагъан джерлерин зат да. Сора барыучу болдукъ, ала да келиб биз деб, атамы къарнашлары да. Не хапар эди? Нейсе, ол кёзюу бир аз къыйыныракъ да болду. Бизде алай дегенни айтыб, Истанбулда, мында, Анкарада консолослукъларына, бюйюк элчилик, ненча баргъанымы билмейме, я, немеди. 90-чы джыллада. 90-да. 91-чи джыл бардыкъ атам бла. Нейсе, къыйын да болду эсе, неме этдик. Сора бу баргъан-келген иги джарашыб да къалмагъан эди. Билген бар эсе да, мен билмей эдим. Неме, Кавказгъа учакъ, тияра деб къоядыла бизни къартларыбыз да. Тияра бла барыб келирге боламы? Джокъ эди биз ол сагъатда биз билиб. Да сора отобюс бла бардыкъ. Харитадан картха къараб кесим, энди былайдан иште Батумгъа дери барсам, алайдан Сочиге барсам, алайдан трен джол бла барыргъа зат деб. Бир барыб келиб да, былай таб болад деб, биринден да юренелмедик да, нейсе, тевеккелту алаллах деб, атам бла алай бардыкъ. Немеден, тюзю, атам ол сагъатда 75 джылында эди. Машаллах. Джууукъларыгъызгъа бардыгъыз, Къарабашлагъа. Биринчи барыб келсем, атам бла джолгъа чыгъаргъа къоркъарыкъ эм да. Мен не тюркче, не алманча бир сёлешгеннге тюбербиз деб, неме этгенимде, бу Гюрджюстан дейбиз биз, немеде, сиз анда къарачайла эбзеле дебми къоясыз? Эбзеле деб къоябыз, Грузия, хе. Алайда бир кесек тюркче билген бир таксичиге тюбедик да, нейсе, ол джол тюзетди. Энтересан джолчулугъубуз болду. Атам бла Сочиге бардыкъ. Сочиде треннге миниб, Армавирге дери бардыкъ. Армавирден орус таксичи бла Къарачай шахаргъа бардыкъ. Сора, андан сора, неме этерге, къарачайчадан башха сёлеширге керек болмады сора. Ары дери. Аз иги сёлеше болур эди къарачайча. Бизден такъыл сёлешеди, амма атам да немеди. Анда-мында тюркче сёзчюклени къошханын алайда билдим мен, мында. Сиз да бир аз орус сёзчюкге къошсагъыз дейсиз да. Сиз да бир аз орус сёз къошасыз да. Немеди. Алай болду. Алайда Къарачай шахаргъа келдигиз, андан Да, неме, алай, атагъыз былай не тепки берген эди Къарачайгъа келиб тюшгенде, джууукъларын кёргенде, къалай? Немеде, ол сагъат. Сизни да былай не сагъыш этдигиз биринчи Къарачайгъа келгенигизде? Валлахи, немеде, энди мен лисени бошагъандан сора, яни сау джыл элде турмагъанма. Не шахаргъа, не Германнга, сора къайтхандан сора да иште джылгъа джууукъ тургъандан сора энтда Истанбулгъа зат келиб да, не татилде, не байрамлада барсам да алай, хе, аны ючюн айта эдим аны. Мен, не билейим, элден кетген сагъатда, элге джууукълашхан сагъатда былай, анда муну белгили этмезге керек эм я. Къарачайча къалай айтылады, билмейме, хееджанланнган дейле я. Хе. Алай хееджанланыб, билмейме. Атагъызны. Кесими, кесими, атам къалай этгенин билмейме. Сора Ал Армавирге дери да иги бардым. Армавирден сора Таксиге минерик дейсе. Аджаба бараллыкъбызмы, джетерикбизми, табарыкъбызмы? Филан бир неме кирди ичиме. Яни была, яни джюрегим уруп, эвет, яни къарачайча айтып айтырча тюйюлдю, яни бек хеяджанланнган эдим мен. Ха, атамы, немени ёпгенине уа, аланы немелерин кёреме. Алайда Къарачай шахарда атамы эгеси бар эди. Рахматлы болду, биз кёрюшгенден, ол да келди мында. Андан сора кетген джыллада рахматлы ол бир джаннга кетди, джери джаннат болсун да. Анга къонакъ болдукъ. Да сора энди алайда къарачайлыла айтханча айтайым, звонить этдиле немеге, ол конзаводда Кязим деп бир атам, бир къарнашы, эм тамада орус джаты болгъан бир эл. Красный Курган. Мирный. Мирный болурму деди. Ха, Мирный барды. Немеге, Нарсанагъа джууукъ бир джерчикде. Сора эртденбласында биз бюгюн бардыкъ эсе, тамбласында ала джетдиле. Неме да, ала элтирге излейле атамы, бизни, къонакъланы, неме, атамы эгечи да иерми? Эвет, нейсе, тутуп беригиз. Бери келигиз деп. Нарсана бизни алгъын Азиягъа сюргюнчюннге дери ол илчени, районну меркези болгъан. Билесиз да аны? Нарсана Къарачай шахар болгъан. Къарачай шахар деп билебиз биз. О, ну, меркез шахар болгъанды. Ол Малокарачай районну меркез шахары болгъанды. Ары кёчгюнчюннге дери. Артда бери кёчгенлеринде Нарсанагъа джашаргъа къоймагъанла. Нарсанагъа къоймагъыз къарачайлыланы дегенле да. Нарсанагъа джашаргъа къоймагъанла Азиядан ызына келгенлеринде. Аны ючюн аз къарачайлы бар. Ол джууукъчукъ эди немеге, Нарсанагъа. Мирный джууукъ. Не, алай айтырыкъ эдим, аланы хеяджанларын. Атам эгечини юйюнде былай джерге орун салады. Энди 75 джылда атам ортагъа алалла. Неме, иште, Кязим деп гитчеси, экиси да гитчелле да атамдан. Хайдар деп бириси, бириси бир джанына, бириси бир джанына, сабийчиклеча джатып, къууанч этип. О да андан сора, нейсе, бир ненча кюнден сора ол Хайдар атамы алайдагъы уллу къарнашына бардыкъ. Андан сора ол бир конзаводдагъы къарнашына да къонакъ болдукъ. Бир 40 кюн къалдыкъ. Ма алай айланмазмы? Домбайгъа, кёп неме этдик да, неме эди. Ха, бир алайда виза хапарчыкъны да айтайым. 40 кюн, бир ай виза бердиле мындан. 30 кюн. Сора былайдагъы консолослукъгъа, Анкарадагъы консолослукъгъа бар кел, бар кел. Кючден-бутдан алгъан эдик да. Андан сора энди кетейик деп элге баргъанымда, атам артына тартып, энди мен бу джылдан сора джолда, белде къалай этерме, зат дегенча этип. Тюркиягъа къайтайыкъ дегенинг. Огъай, огъай. Ха, ары, ары. Баргъынчыгъа. Ха, ары баргъынчыгъа. Алай этип тура. Сора, нейсе, неден сора, къач кюн къалады? Визабыз битерге 10 кюн къала атамы разы этебиз барыргъа. Сора бардыкъ. О 10 кюн а дженгил таусулуп да къалды. Сора алайда, аллай ишле къалай болгъаны да, ол сагъатлада бек тюзенли тюйюл эди херхалда. Ха, джангы чыгъып башлады. Нейсе, алайда орусланы, къайдам, бюрократияда ишлеген адамланы къылыкъларын, халлерин биле болурла. Бир адамлагъа айтдыла, бизни визабызны узатдыла. Сора бир ай узатхан этдиле. ысмарлагъан адамлары болмайды деп, неме этмедиле, узатмадыла бизни немебизни да. Сора бу Конзаводдагъы атамы къарнашы бла, Кязим эмми бла дейик, тюркча айтханда, экибиз сора бир кюн бир жерлеге бардыкъ. Кърал адамы бир жер, къалай не болгъаны, аты-саны билмейме да. Сора анга саламлашды, ол юйде тамада болгъаны белгили, былай неме бла. Аскер кийимлери болгъанча бир неме къылды. Сора арада манга да: «Мустафа, билемисе, ма бу, иште, оруслуну атын айтады, ата къарнашымча сюеме», зат дегенни айтып. Сора былай аллындагъы къагъытланы тюбюне ачыкъ-ачыкъ салгъанын эследим. Сора, не билейим, 10 дакъыкъа олтурмадыкъ. Бергенин да кёрмедим да, бизни визебиз бир, неме, бир ай узамыш. Узамыш. Узамаз. Сора 40 кюн туруп келдик дейсиз. Немеде, неме, энди была, неме, айтылыр хапарда болмаса да, эсимде къалгъан энтересан немеле. Атагъыз кетген сагъатда къайдан былай, энди юйюбюзге барайыкъ, Тюркия деп, тынч кетип къалдымы огъесе, Къарачайда энтда турургъа кеси къараймы эди? Энди, нейсе, тюзю, ол ан къалай этди, бек эсимде тюйюлдю да, нейсе, немечиле, къара жолу бла къайтхан эдик немеден, эки къарнашыны эки жашы, мен тенгли жашла къатыбызда бери немеге, Гюржюстаннга, Гюржюстандан да неме этип, тюрк чекге дери келтирген элле да. Эвет, алай. Экинчи кере уа не заман кетдигиз? 94-де, къазауат башланнган. 96-да, 97-де, алай. 94-де кетгенигизде бу Чечен бла къазауатда репортажла этерге баргъан эдигиз ол сагъат? Да, къазауатны юсюнден хапар этсек деп. Киргенмегиз Чеченнге ол сагъат? Ха, кирдик, эки жолда киргенме, экинчисинде даха былай, неме, сыджакъ савашны къалай айтыргъа боллукъду немеде, къарачайча, неме, къазауат къарап тура эди да, былай, неме, солуй тура элле, неме, къазауат Къазауат тохтап, 96-да, 96-дан сора. 96, башы бурун, неме. Энди сора немеси, Дудаев рахметли болгъан эди, шейит болгъан эди, Аллах ачса да. Сора башкан, президент ким болсун деп, Масхадов, Шамиль Басаев, Яндарбиев, была, энди былайларын энди тюркча айтырыкъма, адай болуп тура элле сайлаулагъа къошулуп да. Алай, ала бла кёрюп. Кандидатла болуп тура эди, президент болгъан. Да, алайды иште, газетеге жазмазгъа жарар деген хапарланы этдик, сурат алдыкъ, сора, не билейим, алайда. Ючюсюне тюбедигизми? Да, узакъ кетмей, бир-бирлеринден узакъ кетмей тура элле. Немени элин, юйюн да кёрдюк, Масхадовну. Сёлешдигиз кеси бла? Ха, неме, мен энди орусча, не чеченча билмейме да. Малкъардан жашла бар элле, сау болсунла. Неме, тилмачларым бар эди. Ала бла. Сиз алагъа къарачайча айтасыз, ала да алагъа орусча. Энди кавказлыланы энди Къарачайдан башха миллетлери бла да бир кёп затда энди тил болмаса да, былай адам ангылашыр, келиширге болад дегенча. Немеде, алайда къазауатха да къошулуп, къайдам, медиада да танылгъан бир жаш бизге къонакъбайлыкъ этди. Грозныйде. Грозныйде. Атын хатырлаймысыз? Аты эсигиздемиди? Ильяс Минкаилов деп, неме, Шабанович. Неме, бир талай, иште, немеледе жараланнган да этген, былайына, неме, окъ киргенди да, сора интернетден бир къарап чыгъарма. Сора былайлада чекден озгъан сагъатда, затда ол къарагъан этелле да, не затды ол адамны ичин-башын кёргюзтген жерледен. Ол таууш этеди да, адам озгъан сагъатда металл бир зат бар эсе юсюнде да, къагъытын алып айланама, дей эди. Темирим бар мени деп башында. Ансы не зат барды юсюнгде, къайдам, юч кёк баш зат дегенча деп да. Энди эки-юч тюркча сёз биле эди. Ол артдан, ол сагъатда, мында келип да, былайда жаралы чеченле бла биргелей Истанбулда бир жерде, бир ортада тургъанла, бир кампда. Кёп сёз билмей эди, мен да аны тилинден билмей эдим, амма, неме, ангылай эдим, ол да мени ангылай эди, неме эди. Сен къазауатдан къачхан этгенсе, артдан ургъан этгенле сени дегенде, мен къаллай спортсмен адамма, билемисе, дейди, неме, тенгнге чабама, окъ бла тенгнге чапхан адамма, зат дейди. Аллах, этиyor дейди. Бу артда бир бери келип, мында бир жашап, ха, юйдегилерими, атасы зат Аврупагъа кетген хапарын айтхан эди. Андан сора телефонларын, адреслерин тас этдикден да, не билейим, 20 жылдан бери кёргеним зат жокъ. Ол сагъатда Масхадов бла сёлешдигиз? Да. Репортаж этдигиз. Кандидат, энди барып, Юсю бла да. Неме, сёлешмей келсек болурму энди, аланы хапар айтыргъа деп баргъанбыз ол сагъатда. Себеде. Юсюнден да репортажланы мында газетада, «Ихлас» газетадамы чыгъардыгъыз? Да энди немеди? Былайда, белки билген жашла болур. «Ихлас» хабер ажансы, Тюркие газетеси, ТГРТ телевизиону бир группну немесиди. Хы, бир компания. Да, энди сора бу хапарынгы ажансха, бирлерине берсенг, кеслери неме этдиле. Сора «Ихлас» хабер ажансы, къайдам, дунияла бир телевизионлагъа да, башха ажанслагъа да, газетелеге да хапар береди да, ачха бла да жарар дегенлеге береди, алай неме этеди. Сизни къалмагъанмы картларыгъыз, фотографларыгъыз да? Бу Басаев бла Ялтап. Алгъын жол тюбегенибизде соргъан эдинг, юйде къалгъанла да бар эсе деп, къарайым деп тура эдим да, тюзю, къарарма, къарарма деп къараялмадым. Неме эди энди, бир да, хани, ажансны юсю бла барып, хани, кесим да энчи архив тутаргъа бир аз тапсыз болуп дегенча болуп. Тюркияны архиви. Энди мен, яни, суратланы, немелени алайгъа бериучю эдим. Яни, базы газетечиле неме этелле, энди кеслериле да архив этелле да, биз алай эте билмедик. Къайсыны жаратхан эдигиз сиз? Къайсыгъыз бла ушагъыгъызны? Басаев бламы, Яндарбиев бламы, Масхадов бламы? Тюзю, немени, былай олтургъаны, къопханы, немеси, адеби, немеси, Яндарбиев да, Масхадов да, яни, тамам буруннгу къарачайлылача. Сора немелери да, эм бек да Яндарбиев болурму дейме, былай дуниядан, ахыратдан, хар не затдан да хапарлы. Не затны хайры барлыгъын билген адам, не билейим, Къарачайда аллай адамгъа къалай айтылгъанын да билалмадыкъ. Я, Умарали, сен мени, тюркча айтханда, мадара этерге айланаса, бу билмегенлериме уялырча къарачайча да. Биз кесибиз да иги билебиз, къарачайча. Яни, дунияда ахырат билимледен да биле, дунияны къайры баргъанын да биле, къайдам, джазыб инсанлагъа, миллетге ангылатырча да бир адамча алай кёрдюм немени, Яндарбиевни. Интеллектуал эди дейсиз. Ха, не былай, Масхадов да, джылы, Аллаху алем, энди билиб къоймайма да, мен тенгли, не бар, не джокъ болур да, неме, акъырын, буруннгу къартларыбызгъа ушатдым, бек джаратдым. Немени, Шамил Басаев, аны артыкъ да бек таныйдыла. Ёлеме, къалама, къайдам, терен сагъыш этеме деб кюрешген адамгъа ушамайды да. Джангы неме, бу, мен Аллах ючюн кюрешеме, бисмиллах, къалай болса да, тогъуз кетдик деб, аллай адамгъа ушатдым немени. Да джылы да джашыракъ эди да, бир аз. Да, аладан джаш. Энди ол сагъатлада джазыб биле эсем, эсимде къалмагъан. Амма иги джашды, немеледен, аладан, Яндарбиевден да, Масхадовдан да джаш адам. Да, ючюсюн да, билмейме, террорист деб къойду эм арты Русия. Бири, экисин Энди Шамил Басаев нерде ёлдю? Чечен, Ингушетияда ёлдю. Масхадов да Чеченде, Яндарбиев да Катарда. Бу террорист деген да былай интересан сёз да, неме этсенг, мен кёб сагъыш этеме да, хорлатсанг, террорист болуб къаласа, хорласанг, президент болуб къаласа. Бу къалай бола эсе? Сёз ючюн, Ленинни алсакъ, Ленинни. 17-чи джыл неме этди да, чарны кетерди деб айтдыгъыз да. Кетерелмей хорлатыб къойгъан болса, бюгюн историяда къалай окъурукъ эдик? Ол джыл Ленин зат инкъылаб этерге излегенле, террористле ёлтюрген эдик дерге эди да. Хорлагъанлары да девлет башкъанлары болдула. Сонг заманда не зат, ма, Сирияны алсакъ. Аллай бир башына неме къойгъанбыз, ачха къойгъанбыз, 10 миллион берликбиз, бизге аны тутаргъа болушлугъу деб турдула да. Бир кюн президент болуб Америкагъа барыб келди. Сиз къалай кёресиз бу ишлени? Ким террорист, ким неме? Дуния система алайды да, уллу, хорлатсанг террорист болуб, хорласанг президент болуб къаласа. Ха, алайды. Сора энди алда келген къралла, къарыулу къралла барысы да алай, уагъыракъла да къарыуланса, алагъа ушарыкъ болурла. Энди сен къуру ючюн айтыб къойдунг я. Энди андан къалгъан, не билейим, алагъа да болушхан хар ким бар эсе, не билейим, Аллах ючюн деб, мюслюман джашла, къайдам, биз да бу дин къарнашларыбызгъа, хоншуларыбызгъа болушайыкъ дегенле. Къуру ол ючюн айтыб къоймалла, алагъа болушхан ким бар эсе, бютюн мюслюманлагъа да террорист деб турайым. Алайды, алайды, алайды. Бюгюн да алайды энди. Бюгюн да майна дунияда бир джанында ООН неме, геноцид болады деб, немеде, Газада. Башхала да огъай, ала террористле, биз террористлени ёлтюребиз деб туралла. Энди сау дуниягъа, къайдам, дунияны хар не джанында хапар айтыучу, къайдам, кёб адамы да болгъан, кёб дуния девлетлери, халкълары да билген американ ажанслары, американ телевизионлары да. Алайда энди сизни да кёб хапарыгъыз да болур. Газзеде ол сионист чууутлуланы алай сабий, къарт, къарыусуз, тиширыу деб айырмай къырыб тургъанларын, суратларын салыргъа унамайла, газетелеринде, телевизионларында кёргюзтюрге унамайла. Айтылса да, была ётюрюк деп, бетинге къарап алай айталла деп. Бусагъатлада ары баргъан газетчи шохларыбыз затда алай айталла. Сиз да кёре болурсуз телевизорлада. Алай жокъду. Къайсыгъыз, былай сордум да, былай айтхан эди, муну жаратхан эм или жаратмагъан эм деп, бир зат эсигизде къалдымы ол ючюсюнден, ючюсю бла репортаж этген сагъатда? Не Яндарбиевден, Масхадовдан. Я, тюзю, неме эди? Аланы да кёргеним, сейир хапар. Энди мында сайлаулада кёребиз да, адайладан, кандидатладан бир-бирлери ючюн айтмагъан затлары къалмайды. Болгъан затын да айталла, болмагъан затын да айталла. Тюркле айтханча, чабыр аталла, неме эте. Алада аллай бир зат болмады. Демеди. Сора эм ууакъда бу, къайдам, Масхадов былай этерге излейди да, алай ол уа жангылыш, терс айтады. Къайдам, ол Яндарбиев былай айтады, ол боллукъ зат. Не ол ала ючюн алай айтды, не о бири, о бир экиси ючюн алай айтды. Сёлеше тургъанларына, затха къарасанг, была энди президентлик ючюн адайдыла деп киши айтырыкъ тюйюл. Да, тюзю. Бир-бирлерин махтапмы къойдула ючюсю да? Тюзю, бек махтап неме этдиле деп да билмейме. Жангыз, ну, аман да айтмадыла. Сёкмедиле немеде да. Андан башха эсимде къалмады, анга сейирсиндим немеде, en azından. Энди ол затха, къайдам, къазауат чотуна, не, халкъны барыуу, немени юсюнден акъыл эрмейди деп, аллай бир бар, айтыргъа керекди да, туурасындагъы адамла аллай затла айтмалла да. Сёкмеди. Ол сейирсиннгеним акъылымда къалгъан, башха зат да, энди, неме, 25, 30 жылгъа жууукъ болгъан талай, немеде, кёп заман этди. Неме этип кетсек, сагъына кетсек, бир затла акъылыма келлик эсе да, алай теферруат эсиме келмейди, немеде. Андан сора кёп турмай, бир жылдан затдан сора жангыдан къазауат башланнган болур эди. Аны бла неме этди, 99-ладан башланнган. 99-дан башланнган эди да, экинчи кере. 8-де, 9-дамы? Бир да. Андан сора ол, аны ол жыллада Ельцинлери да кетди. Бу Путин келди да, къалай эсе да, энди алайчыкъларын бек иги биллик тюлме, Ельцин къалай болсун деп, алайгъа эсми бёлелми эди. Энди къуру бир адамны иши да болмаз бу, кърал ишлени къалай баргъанны юсюнден да. Биз, неме. А сиз, мен анайны ангыламадым. Кеслери эркинлик берип, ол сагъатда быланы сайлаугъа, затха репортаж этерге къоя элле да, проблемсиз. А сора ясакъ нек салып къойдула да сизге Русиягъа кирирге артда? Ха, биринчиси неме эди. Чеченнге, ол жаннга атларгъа эркинлик жокъ эди. Жокъму эди? Виза бермейдиле. Мен немеге, Малкъар жаннга, къалай айталла, Кабарты-Балкар Республика дейле да. Нальчикге барама деп виза алдым. Андан ары энди къачакъ баргъан болабыз херхалде. Да Чечен отдельный, айры бир кърал тюл эди да, былайдан ары. Ха, немеде, энди малкъарлы жашла бар, малкъарлы бир арба жюрютген жаш да бар. Кёрюрбюз деп бардыкъ. Бир да неме да энди мени акъылымы эрмегенинден болур. Хани, неме, озара къоймасала, къайтырбыз деме. Тутарла да, инджитирле деп акъылыма келмейди. Сора баргъан заманда энди ала, барысы да Эресей паспортлары барды да. Аланы тыйгъан джерлеринде кимде алай аякъ юсю, юслерине, башларына къарадыла, не билейим, ичине да элте элле. Мен арбадан бир джангыз джолда тюшдюм. Андан сора манга кимсе, нечиксе деп сормалла, неме да, айт, вализиме да, къайдам, фотограф машинасы затха да кёрюр элле, ол сагъатда бу газетачыкъ кирирге боллукъ тюлдю деп айтыргъа болур элле да, манга киши джукъ сормады, мен да, манга да бир къарагъыз да. А Грозныйге баргъаныгъызда кёп сакъладыгъызмы репортаж этер ючюн или эрлай? Немеде? Дженгил не, тюшюп келгенмисиз? Малкъарлы джашладан бири, неме бла, чеченле бла джууукълукъ, нёгерлик джюрютген джаш болуп, неме бла, Дудаев рахметлини да къонакъ этген, неме этген бир джаш. Аны, чеченлени алайда алдан келген, къайдам, танылгъан джашланы таный. Да, зорлукъ болмады, яни, немеде бизде. Кёп сакълатмадыла. Огъай, немеде, кече-кюн, бир ненча кюн, неме, къачан сюйсек, алай къатларына, къатларына барып, сёлешип, карт алып. Сора, билмейме, немечиле, къайдам, адамлары кёрюшдюрюргеми излемей эди, огъесе аланы мадарсызлыкълары эди. Къайдам, Тюркден баргъан, ол сагъатны алда келген телевизионларындан адамла бар элле да, кёрюшелмей, сора немеден, бизден шапагъат изледиле. Кёрюшдюрюгюз деп. Басаев бла, неме бла бир сурат байры тартылалгъы эдик, кёрелмедик сап деп айтып элле. Сиз тюбегенигизде, мен Тюркден келген къарачайлыма дегенмисиз или тюрключами къалып кетгенигиз? Басаевге, Яндарбиевге затха къарачайлыма дегенмисиз? Неме эди. Да, къатыбыздагъыла айталла да, да, былай, Тюркден. Тюркден келген къарачайлыла да. Неме. Ха, къарачайлыла деп айтханма эди, алайын биллик тюлме да, Тюркден. Ха. Бир да неме эди. Ол сагъатда бу мюслюман адам элле да, бу Ихлас хабер ажансыны да башчылары, Тюркие газетасыны немеси да. Сора анда къазауатны юсюнден кёше язарларындан рахметли, ёзелликле Мустафа Неджати Ёзфатура деп бар эди. Кавказда баргъан къазауатны юсюнден кёп джазыучу эди. Миллет да, яни Тюркияда миллет, чеченле да аны таныйдыла. Сора, къайдам, бизден да, къайдам, къаллай болушлукъ этербиз дегенни айтып, ачха-бочха джаны бла чеченлеге биз да болушсакъ дегенле, ол кёше язарыбыз рахметли Мустафа Неджати Ёзфатурагъа, неме, ачха зат, иги кесек келтирген болур эди. Бирине мен да шагъат болгъанма, эпей бир долларчыкъ аланы, чеченлени дернек башчыларына тапдыргъан эдик. Да, хани немеле, аны ючюн сёзню узатдым. Ихлас хабер ажансыны, Тюркие газетасыны, ТГРТ телевизионну чеченле да билелле. Билелле, таныйла. Аны ючюн деп, бир да ол малкъарлы джашны хатырына биз ябанджылыкъ чекмедик. Чекмедик. Эвет. Ненча кюн къалып кетдигиз? Ий, аны бир Унутханма дейсиз да. Эвет. Андан сора ол сонг кез, эм последний, эм сонг кезми барды, болду ол? Русиягъа баргъаныгъыз. Ол 97, ол 97 болур эди, 98 башлады. Да. Андан сора... Андан сора бармадыгъыз. Андан сора бармадым. Андан сора уже чыкъгъан сагъатдан сора киришге ясакъ салып къойдула. Кирген болмайды. Да, чыкъгъан сагъатда энди немеди да, алайда ала билмейле, мен алайда не зат, кимле бла кёрюшюп, неме этип, чыкъгъан сагъатда бизге бир зорлукъ чыгъармалла да, артда энтда барыргъа деп мен виза ючюн барама да. Виза бермей къойду. Бермелле. Энди нек дегенинге да джууап джокъду да, кесим алай тахмин этеме, тюркча айтханда, немеди. Да была, бунда атташелери болад, консолослары, дунияла бир адамлары, аланы бир ишлери да Тюркде чыкъгъан газете, телевизион, радиолада не айтылады, Эресейни юсюнде, къайдан къазауатны юсюнде, аланы джыялла да, да алай хапар кёргенлеринде мени атымдан энди виза берилмейди. Бизге тюйюл, энди къалгъан миллетлеге да, Ауропадан газетечилеге да эркинлик бермей элле. Не билейим, анда-мында бир ажансха, не, ингилиз, франсыз ажансындан бир адамгъа эркинлик берип, ол да кеслери сюйген джерде айландырып, алай эте болур элле. Башха тюрлю, ха, бизде алай айталла, кесин террорист деп къоя элле дейсе да. Алайда террористле барды, джан гювенлигигизни сакълаялмамабыз себепли виза бермейбиз дейле. Ансы биз сизге виза бермейбиз демейле. Немеде, былай Ауропада. Сизге игилик ючюн деп этебиз да. Ха, да, немени, Эресейни адамлары ол джаны бла бек билелле да. Немеде. Казань, анда ангылашалгъан эдигиз? Ха, ол неме, татарча сёлешгенле бла ангылашайым да, неме бла. Ала да иги татарча сёлешгенле да кёп адамла. Адамлары да кёпдю да, бир да алада да орусча сёлешгенле да кёп, амма. Казань кёп къалгъанды да Кавказдан эсе, неме, русла бла, русланы тюбюнде. Ала бегирек культураларын, диллерин бегирек тас этип тура болур элле бизге кёре, Кавказгъа кёре. Кавказда да тас болгъан эди да, энди иги болгъандан. Амма немеде, бир да бу миллет санаулары асламды да, гене да бир ортада кёп адамлары бар. Татарча окъугъан, джазгъан, билген, гене да была культурлерин билген бар. Джангыз миллет дини джашауну затны билмеген сагъатлары эди, алайда, неме, аны кёрдюк. 97-де андан келдигиз, 99-гъа дери газетеде чалышдыгъыз, değil mi? 2 сене, 2 сене. Эди, Татарстанда 94-лю джыллада, бир да сагъатлада къалгъан эдим. Тюзю немеде, алайда, ол джаннга иште, биягъында да айтдым я, бек газетечиле, бек Эресей джанына, немеге бек барыргъа сюймейле. Нек сюймейле? Къоркъамы эдигиз? Да, энди, неме, бир аз да дауур сюйюр, къазауат бар дегенден да неме эте болурла, орда. Бир да неме эди да, орусча билген газетечиле арасында мен киши танымайма. Немеде. Ха, герчи ингилизче билген, къалгъан Ауропа тилле билгенле болалла да. Аны ючюн деп да бир да эм кёп да немеде халда, ол джанда да тюзелип бошалмагъан гювенлик. Бир аз къоркъуп. Къоркъуу немеси бар да. Мустафа, сора 2 джыл дагъыда газетеде чалышдыгъыз. Бурда, Тюркияда. Чыкъмадыгъыз, değil mi, башха бир джерге? Тюзю, энди сиз да кесекден бери мундасыз. Мунда газете, ажансла, дергиле, телевизионла, хани, къралны, девлетни аты мюслюман кърал деп айтылгъанлыкъгъа, къралыбызны мюслюманлыкъ бла иши джокъ. Хани, мюслюманмыд халкъ, башха динденмид, барысы да тенг дегенча айтылады да, алай тюйюл. Кърал тамадала бу 90-лы джылланы ахырына дери, 2000 джылланы башларына дери, Сайлау бла, муну айтыргъа джарамаз дей эсегиз да, неме этмезсиз. Былай муслиманлагъа иги къарамагъан, муслиманча джашаугъа иги къарамагъан аскерчилерибиз, аскер башчыларыбыз, эм тамадалары, гяуурлагъа ушайыкъ деп. Бизни бу Османлыдан сора джумхуриетибиз, къралыбыз, Османлыны ахыр заманында да бир къауум, къайдам, джазыучу, фикир адамлары, философлары дейик, алгъа келгенлери, аскер тамадаладан бир къаууму. Энди Аврупа христиан бизни озуп кетген. Биз да алача болсакъ, алгъа барлыкъбыз деп, алай бир айтхан группа болгъан. Узарта къойгъан дин болгъан дегенле, дейсиз да. Шимди Аврупаны алай болгъан болур, христианлыкъ дини. Была алай айтханла да, деп къоймайды. Анга келликме. Ала аврупалыланы айтханларында бир хакълы джанлары бар. Немени, ол христианбыз дегенлени тамадалары къымылдаргъа къоймай, къайдам, кеслерине терс затланы, неме, джаза бериучю болуп. Ала христианлыкъ дин тутад бизни деп, анга терс, айкъыры ишлеп дейик, алгъа баргъанла. Биз да аны дин деп ангылагъан болурла, биле-биле этген эселе да, деп айтып турады. Сора дин бла арабызны сууукъ тутайыкъ да дегенча этгенле да. Бу Османлыдан сора джангы режим, джумхуриет режими биз башда анаяса дейле, Эресейде конституция дейсиз. Анда Türkiye Cumhuriyeti İslam devletidir дегенликге, энчи кёп бармай, биз лаик джумхуриетбиз, лаик девлетбиз дегенле, муслиманлыкъгъа, муслиманлыкъны не зат ишлери, джорукълары, канунлары, муэссеселери бар эсе да, барысын къурутханла. Эм бек да бютюн ислам дуниясыны ортакъ элифбасы, араб харфлени, Къуран харфлени ясакълагъанла дейик, тюркче, бу латин элифбагъа кёчгендиле. Биз да кириллицагъа. Биз да кириллицагъа кёчгенбиз да. Алай, араб харфладан кириллицагъа кёчген. Биринчи латинге, сора кириллицагъа кёчгенбиз да. Къайдан келген эк мунга да? Не эсе, бу немеге айтырыкъ эдим. Бу кеси халимден айтырыкъ эм да. Аны энди бу алда келген, кёп сатхан не газетеле, телевизордан бар, немеси, муслиман адам ишлетирге сюймейле. Муслиман адам ишлетселе да, кеслерине джараулу джазсын, немесин деп сюелле да. Ол сагъатда бу аскерияны эм тамадалары, бизни парламентобуз, меджлисибиз, къайдам, министр-президент дербиз, башбакан дейле мында. Ол премьер-министр дейсиз, министрлени тамадалары. Ала бола тургъанлыкъгъа, керти оноу бу аскер тамадаланы къолларында. Бу, къайдам, кесек муслиманлагъа джараулу джазгъан газете, телевизионлагъа да, яни боюнларындан бууп тургъанча алай. Немеде, мен ишлеген немеде да дейле ки, бир да финансха да кирген эди бизни бу групп. Ол да кёп неме этгенде сюймедиле аны. Да, туура биринчиге айтханла, туура джартысын адамларыгъызны кетерге керексиз дегенле. Мен да, сора мен да, фикрим келишген эки-юч джер бар эди. Былай муслиман джашла, ёнетиджиле ишлегенчеле да. Алагъа айтдым, бу сагъатда криздебиз, чотну билесе, ишлейим дейсенг, кел ишле, амма ачы бу сагъатда бир кёзюуде ачха береллик тюлбюз. Ачхабыз болса берирбиз. Кел алай ишлейим дейсенг да, энди биз да ишлеп, къайдам, айдан-айда джашагъан адамбыз да. Юй иебиз сонгунда ачхызлай эди, къайдам, электрикчиле, суучула ачхызлай эди да. Сизни сюйсем да ишлерик тюлме деп, алай къойдукъ. Башха затла бла ишлерге кюрешдик сора да. Ангыладым, ангыладым. Мустафа, сонда бир зат сорайым. Энди сиз эскишехирчилени юсюнден сёлешсегиз, былай диннге сууукъдула деп сёлешелле да. Сиз эскишехирчи болгъанлыкъгъа, эртеден бери намаз этип, ораза тутуп турасыз да, ангылагъаныма кёре. Этгенлени Аллах къабыл этсин энди. Неме, ала бош сёзле болурла, энди Аллах айтса, Эскишехирге келген къарачайлыла деменгили муслиманла болгъанла. Немеде былай, Къарачайдан кёчюп келгенле. Адам сукъланырча, мындагъыла да, мында джашагъан муслиманла да сукъланырча. Энди джаш тёлю, не уа, джашлыкъны да оза тебреген, къайдам, 40, 50 джылда къылыкъ этген типлерибиз болса да, Аллах айтса, къарачайлыла гилле динлерин, немелерин, адетлерин, тёрелерин, сыйларын, адеплерин билген игилле, Аллах айтса, мындан ары даха да иги болурла. Энди, иншаллах, сизнича дернекле да энди джол да кёргюзтюр, Аллах айтса, даха да иги болурла деп умутубуз алайды. Анда-мында тюрлю затла айтханларына да. Игилик берсин, игилик этсин, иншаллах. Къарабашлары, может, къарап къойсала, джууукъларыгъызгъа бир зат айтыргъа сюе эсегиз, камерагъа къарап. Салам берирге сюе эсегиз, къайдам. Къарасала, къарабашлары. Къарабашлагъа да, къалгъан къарачайлылагъа да, бютеу кавказлы къарнашларыбызгъа да Аллахны саламы болсун. Сюебиз аланы, Аллах да сюйсюн. Аллах ишлерине онг берсин, эки дуниялары джарыкъ болсун. Аллах разы болсун, Мустафа. Келдигиз, бизни сыйладыгъыз, сый бердигиз. Аллах разы берсин. Аллах кёп узун, саулукълу, иманлы джашаргъа Аллах буюрсун сизге да. Джумледен, джумле муслиман къарнашларыбызла биргелей, иншаллах. Сиз сау болугъуз. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум.